Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali bersama saya Yosa Sastro Wijoyo di Elektronika Kenangan. Kali ini saya akan berbagi pengalaman untuk mengganti soket pin leher besar ini ke soket pin leher kecil, karena kebetulan tabung CRT TV yang akan saya pasang ini menggunakan soket pin 7 atau leher tabung kecil. Untuk pemasangannya gimana, kita copot dulu nih yang bawaannya dari mesin Wacom ini. Nah, di sini ada pin-pin kecil ya. Ini nggak usah khawatir untuk sobat-sobat sekalian, ini di-compatible penggunaannya. Jadi istilahnya plug and play, tinggal copot, pasang yang kecil di sini, sesuaikan lubang-lubangnya, dia akan cocok gitu, compatible dengan PCB RGB ini. Oke, kita langsung pasang aja ya. Ini pin leher kecil. Oke, kita ikuti susunan penempatannya. Patokannya ini groundnya, berarti masuknya di. Oke, bentuknya kelihatan ya. Ini yang kecil seperti ini nanti. Oke. Oke, ini kita copot dulu, berarti jadi kita pasang lagi. Oke, dan sampai hilang, ntar kita pasang lagi. Nah, ini di PCB nya kita lihat ya, bentuknya seperti ini. Nah, kita ikuti, nah nanti begini. Oke. Ini kita lubangnya kita buka dulu.